La voix impérissable de la vérité se pose dans l'humanité. Si mon appel n'avait aucun écho, et si les hommes, pris d'une fureur aveugle, piétinaient le nom de l'être intègre qui les aime, toi et moi, douce amie, pourrions encore briller dans la nuit, deux astres tranquilles masqués par la tempête, aux yeux du marin en perdition, deux étoiles à la lumière inextinguible qui se répand dans les années. Tel est ce conflit, quand une lutte sanglante dresse l'humanité contre ses oppresseurs, quand de libres pensées éclatent telles des éclairs, et quand dans chaque cœur, justice et vérité combattent en silence l'hydre prolifique des habitudes, quand les prêtres et les rois masquent en sourire leur terrible inquiétude, quand l'espoir envahit toute âme franche et pure, l'aigle et le serpent se rencontrent, les bases du monde titubent. Le nouveau savoir était ceci, la vieillesse, avec ses cheveux gris, ses légendes ridées et futiles, ses railleries glacées, n'est rien. Elle n'ose briser les chaînes que la vie jette sur les ailes palpitantes des âmes troublées. Elle est froide et méchante et se fait esclave irréfléchie de ce sombre pouvoir qui propage, tel un fléau, le mal dans l'homme et le fait rire, une fois trahi, sur la tombe de ses espoirs. Se sentir en paix, l'eau de la satisfaction. Gagner les sympathies et n'outrager personne. Dans les charmilles intimes de la pensée et des sens, s'installer et sourire avec joie jusqu'au coucher du soleil de la vie. Baiser des larmes salées sur une joue fatiguée de chagrin. Confondre, vivre et aimer. Cela n'est ni foi ni loi. S'incliner devant les trônes de la terre et du ciel empêche de connaître pareil destin. L'homme cherche l'or dans les mines pour forger les chaînes durables de son propre esclavage. Vivant dans la peur et l'agitation, il peine pour d'autres hommes qui devront subir sans joie une captivité semblable. Il assassine pour assouvir de ses chefs le goût du désastre. Il bâtit l'autel d'une idole qui réclame son sang. Tout son souci est de collaborer, victime aveugle et volontaire, à sa propre destruction. Cela n'est pas fatal. Vous pouvez vous lever, afin que l'or perde son pouvoir, et les trônes, leur gloire, et que l'amour libéré puisse emplir le monde comme une lumière, et que la foi, néfaste, marquée de crimes, meure étouffée. Ce cap au loin dissimule à présent la lune, qui descend. Palais et cachots sont transitoires. Les grands temples s'estompent comme des vapeurs. Seul l'homme demeure et conserve la force de sa volonté. Ne feignez pas, nous avons un seul cœur humain. Les pensées des mortels révèlent un foyer commun. Ne rougis pas des souillures d'un crime inévitable qu'on t'a imputé. Le sort que tu as subi ou fait subir est celui de l'humanité. Car vous êtes les dépouilles que le temps marque ainsi pour la tombe vorace. Toi et tes pensées, et les labeurs qui te font forger les anneaux de la boucle perpétuelle de la vie. Ne feignez pas, vous rougissez de tout ce que vous haïssez. Or la haine est sœur de la honte. Sondez votre esprit, c'est le livre du destin. Il est noirci des nombreux titres blasonnés du malheur, qui sont tous les miroirs d'un seul mal.
mais le noir démon qui trempa sa plume affreuse dans le poison du mépris pour sa propre gloire passerait impuissant sur la tête des hommes s'il refusait qu'il modifie leur cœur pour en faire sa demeure. Le flot du temps s'écoule, nous sommes encore penchés sur son gouffre. Or ils sont partis glisser en paix dans le cours mystérieux de la mort. Avez-vous bien fait? Ils pourrissent, chair et os, ceux qui auraient pu faire du vénéneux rêve de la vie le plus doux breuvage que vous ayez jamais goûté. Ils meurent comme autrefois les bons et les grands. Leurs meurtriers s'en repentiront, et des larmes jailliront vainement avant que la fumée, là-bas, ait disparu du ciel. Vous qui devez pleurer la mort de tous ceux qui embellissaient le monde, ne pouvez pas faire qu'ils reviennent. Alors il ne reste à l'homme que la sagesse d'un violent désespoir, quand des êtres pareils périssent et qu'ils continuent de vivre en s'attardant sur terre.